Oke ya. Jadi hari ini posisi hujan. Nggak jelasnya aku bikin video ini. Nggak apa-apa lah. Yang penting kan ini kan orangnya jelas kan. Nih, original. Hmm, video original. Supaya apa? Supaya nggak ditolak monetisasi lagi, ya kan? Udahlah, aku bikin video kayak gini banyak-banyak. Sudah, selesai sudah. Nah, kan hujan malam, kopi sama rokok. Eh, enak. Mantap.